ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. Mela Canot. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا حول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله دائما لا إله إلا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي خلقنا وهدانا وقضى ألا نعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا أمرنا بالبر وأداء الحقوق ونهانا عن الشرك والفسوق والعقوق نحمده على ما يواليه حمدا يحبه ويرضيه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم على سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وارض اللهم عن الصحابه والقرابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين الحمد لله والصلاه والسلام على محمد رسول الله اوصيكم عباد الله ونفسي الخاطئه اولا بتقوى الله وطاعته ولزوم عبادته وكثره مخافته. Fe innallahe me'ellezîne etteqew wellezîne hum muhsinûn. Emma ba'du feya eyyuhel mu'minûn. Feqalallahu teala azze ve celle fil Kur'anil Kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qada rabbuke ella te'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. İmma yeblugenne indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tequl lehuma uffin ve la tenherhuma ve qul lehuma qewlen kerîma. Sadakallahul azîm. Gelî bisirmana ji berî çend xutbeyeka de me xutbeyekî de diyar kir me behsê fedl û û biha û qîmetê eyalî kir û terbiyeta eyalî û heq û mafê eyalî li ser dey baba. Belê di vê xutbê de gelî bisirmana em dê çendekî behsa heq û mafê dey baba kin li ser eyalî. Qencî û çakî û başiya dey baba li ser eyalî ka fedlê dey baba çend e gelî bisirmana. Ka Rebbil Alemînî Ezze we Cel çend îhtîmam daye wê qenciya eyal li gel dey baba bikit. Ka xêr û bereketa wê çend e û her wesa ka uqûbe û sizayê wî çendê yê wî mirovî çend e û eyalê bo dey baba ne baş û xirab. Heker em bên û berê xwe bidinê gelî bisirmana, hindîke deybab in, deybab wekî roj û heyvan in bo eyalê xwe. Ka çawa ev roja henê menfîetî digehînte evî erdê henê, ev tava henê diêtit erdî de ronahiyeka geş ditin edrî û mifa û menfîetî ditin edrê henê, wesa ev babê henê menfîetî digehînte eyalê xwe. Wesa ev babê henê divêtin ev eyalê henê bibitin ronahiyek, bibitin çirayek, bibitin geşbînek ku serê wî bi eyalê wî bilind bibitin. Dîsa ve ev deyka henê wekî vê heyva henê ye ka çawa şevit êtin û însanit evê şeva henê de bi xwe murtahit bitin, aramit bitin, bêhna xwe şevê de vet ditin. Wesa ev deyka henê divêtin eyalê wê aram bitin. Wesa ev deyka henê divêtin eyalê wê rehet û tena bibitin, dîr bêtin ji her mişkîleyekê û bela û musîbet û tengaviyekê. Belê gelî bisirmana, heker tu bê Qur'ana pîroz berê xwe bidiyê û bixwînî û seh bikiyê, tu dê berê xwe diyê gelek ayeta de Rebbil Alemîn Ezze we Cel emrê îmandara dikitin, emrê bisirmana dikitin ku hîn tenha ebdîniya Rebbil Alemînî bikin, dîf wî emrî de Rebbil Alemîn Ezze we Cel dibêjitin hîn bo deybabê xwe qenc bin. Hîn bû dey bavêt xwe çak bin, her wekî Rebbil Alemîn Ezze we Cel emr dikitin, Ve qeda Rebbuke ella te'budu illa iyyah ve bil walideyni ihsana imma yeblugenne indekel kibere ehaduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin ve la tenherhuma ve qul lehuma qewlen kerîma. Rebbil Alemîn Ezze we Cel di vê ayetê de emr dikitin. Û emrê Rebbil Alemînî Ezze we Cel emrekê sadir e gelî bisirmana. Rebbil Alemîn bêjitin ebdîniya çi kesê nekin tenha ya Rebbil Alemînî Ezze we Cel. Û emr û nehyêt Rebbil Alemînî Ezze we Cel hîn cêbecê bikin. Dî vî emrê henê de Rebbil Alemîn bêjit we bîl walîdeynî îhsana. Hîn li gel deybabêt xwe qenc bin. Hîn gel dey bavêt xwe baş bin. Hîn gel dey bavêt xwe çak bin. Paşê Rebbil Alemîn Ezze we Cel emr dikitin, Heker êk ji wana yan her du li dev te ve mezin bîn. Heker deyk yan bab yan ji her du li dev te ve dan emir bîn. Heker gehiştin wî heddî hêz û quweta xwe ji dest dan. Heker gehiştin wî emrî taqet nema di leşê wana de. Heker muhtacî te bîn û gazî te kirin û gazindê xwe bo te kirin û hawara xwe gihandine te, fela tequl lehuma uffîn. Wî wextê wî demî tu nebêje ewê deykê ewî babî uff. Nebêje ez bi te ve teebîm, nebêje ez bi te ve mandî bîm. Û her wesa wechê xwe li wana êciz û tore neke, we înnema Rebbil Alemîn Ezze we Cel heta vî kelîma henêya uff gel evan deybabê tenê îstî'mal neke. Ew jî di wî wextî de gelî bisirmana, çunku deybab li ser hêz û quweta xwe bin, ewan hêz û quweta xwe dimezêxin bo eyalê xwe. Ewê taqeta leşê xwe hemîdê derbas kitin daf eyalê henê bijîtin, daf eyalê henê serbilind bibitin. Belê demê ew mezin dibitin û bêtaqet dibin û demê dibitin wê çendê muhtacî te bibin, hingê tu nebêje ewan dey baba of. Ve innema Rabbil Alemîn Ezze we Cel emr dikitin axiftineka ciwan û taze, axiftineka şirîn, axiftina mirovê merdane, axiftina şirîn ya ji hemiyê baştir û efdaltir tu li gel ewan dey baba îstîmal bike û kar bîne. Em dê çin li gel pêxemberê xwe Muhemmedî aleyhî selatu weselam. Pêxemberê Xwedê silav li ser bin bû me behsa hindek mirova dikitin. Bijitin hindek mirov yê heyn lew eqseme alallahi li eberre. Bijit hindek mirov yê heyn dinyayê de heker sîn bixwin bêjin ya Rabbî bila filan tişt çêbit Rebbil Alemîn Ezze we Cel ji ber sîn da wana ji ber wê axiftina wana dê wî tiştî dinyayê de çêkitin. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu we selam behsa tabiîyekê dikitin, bijîtin tabiîyekê hey qence û baş e û efdal e. Hindîke sehabe ne em vê çendê bizanin. Sehabe ew in ew ê li gel pêxemberê Xwedê eleyhî selatu we selam. Ew ê di pêxemberê Xwedê dîtîn. Emma tabiî ew in ew ên pêxember eleyhî selatu we selam nedîtîn û li dîv sehabîya de hatîn. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu we selam bişte Îmamê Umer ya Umer kesekî hey navî wî Uweysu binul Amirul Qernî. Uweysê kurê Amir ye ji binemala Qernî ye. Ya Umer heker te ew Uweyse dît bêjê bila bo te dua bikit, bila bo te daxwaza îstîxfara bikit. Subhanallah gelî bisirmana. Îmamê Umer Eşeretul Mubeşşirîne bîl Cenne, Êk ji wan deh mirovan e mizgîniya biheştê bo hatî danê. Êk ji wan deh mirovan e mizgîniya biheştê saxbîna wî de bo hatî danê. Roja qiyametê Îmamê Umer daxilî cinnetê bit, daxilî biheştê bitin, destê wî dê bilind bitin, xizmeta dînê Rebbil Alemînê Ezze we Cel yê kirî. Belê Pêxemberê Xwedê dibêjtî heker te ew mirove dît, te Uweysê Amirî dît, bijî bila bo te dua bikitin. Bo çi ya Resûlullah? Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam bijîtin Uweys êşeka cildî, êşa beresê ya hatiye Uweysî. Û ev Uweysê henê deyka wî duayê dibû kirîn. Hindî xizmeta deyka xwe yê kirî, gel deyka xwe qenc e, baş e, çak e, deyka wî duayê dibû kirîn, Rebbil Alemînî Ezze we Cel şîfayê bo hinartî, temetî mîqdara derhemekê ev êşeyê may li gel Uweysî. Û Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu we selam got hindî ev Uweysê henê xizmeta deyka xwe yê kirî ya Umer, Roja qiyametê demê Uweys bêtin dê sekinînin. Dê bêjine Uweysî bi raweste ya Uweys. Tu naçiye biheştê illa te heq û mafê hey tu temetî mîqdara du eşîr yan em bêjin ew eşîrêt mezin tu li gel xwe bibiye biheştê. Ew eşîrêt mezin heta 200 hezar însan e û pitir te heq û mafê hey ya Uweys tu li gel xwe bibî û daxilî cinnetê bikî. Rebbil Alemînê Ezze we Cel ev qedreyê dayî Uweysî ji ber çi gelî bisirmana. Eve jî mucîzeyeka Pêxemberê me Muhemmedî eleyhî selatu weselam dem û wextê xwe de bû Îmamê Umer dibêjitin Piştî wê çendê dê ev mucîza Pêxemberî eleyhî selatu weselam diyar bitin. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam wefat dikitin, Eba Bekirê Sedîq têt. Eba Bekirê Sedîq wefat dikitin, Îmamê Umer razîbîna Xwedê li ser bitin xîlafeta wî de. Li gel Îmamê Elî razîbîna Xwedê li ser bitin, her sal wefdê hecê demê hatiban, Îmamê Umer razîbîna Xwedê li ser bit daçitin lê geritin. Daçitin li Uweysê geritin. Uweys jî xelkê Yemenê ye gelî bisirmana. Îmamê Umer daçitin berahîkê wefdê Yemenê da bişî erê eşîra Qern li gel we heye, erê kesek li gel we heye navî wî Uweysê kurê Amirî, salek du sal heta çendîn sala yê mayî di serî Îmamê Umer de evî gotina Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam. Heta salekê Îmamê Umer çû pisyara wefdê Yemenê kir. Gotê erê eşîrekê li gel we heye bi eşîra Qern? Gotê belê. Gotê kesek di nav we de heye? Navî wî Uweysê kurê Amirî. Man ecêbgirtî ew mirove. Ew wevde man ecêbgirtî gote Îmamê Umer tu xelîfê Bisirman a, tu emîrê Bisirman a, tu îmandar, mîrê Bisirman a, tu li Uweysê digerî? Uweys keseke miroveke feqîr e, hejar e, bêhal e, destkurt e, çi destî de nîne. Îmamê Umer dibişte wana Uweysî nîşa min bidin. Bişin Îmamê Umer Uweysî li ber tiştê me yê xizmeta me dikit, yê xulametiya me dikitin. Gelek kesê heyne di erdî de gelî bisirmana mechûl in, xelk nas nakin, ne me'rûf in, belê melaîketê di Rebbil Alemînê esmana wî nas dikin. Ew kese ew mirove li esmana me'rûf e. Gelek mirov yê di heyne di erdî de me'rûf in, belê li esmana Lanet li ewan mirova tête barandinê. Uweys, Îmamê Umer yê lê digeritin berê xwe ditin Uweysî yê li ber xizmeta wana dikitin, keseke miroveke esmer e, besît e, feqîr e, çi destî de nîne. Îmamê Umer çû dev gotê ya Uweys, tu yî Uweysî kurê Amirî? Gotê belê. Gotê tu ji binemala Qernî? Gotê belê. Gotê êşek li te bî, nexweşiyeka cildî li te bî, êşa beresê. Çawa bû te şîfa hat? Gotê re deyka min bû min dua kir û Rebbil Alemînê Ezze we Cel şîfa bû min hinart, belê temetî mîqdara derhemekê mayî li gel min ev êşa henê, ev nexweşiya henê. Îmamê Umer razîbîna Xwedê ser bitin gote Uweysî ya Uweys bû min dua bike. Uweys ma ecêbgirtî. Gotî tu xelîfê Bisirmana yî, tu î mîrê Bisirmana yî, tu mizgîniya behiştê bo te hatî danê, çawa ez bo te dua bikim? Gotî ya Uweys eve wesiyeta pêxemberê me Muhemmed ye eleyhîsselatu wesselam, bo min dua bike ya Uweys. Îmamê Umer razî bîna Xwedê li ser bitin, gote Uweys ya Uweys ez ê pisyarek ji te kim. Erê bo çi tu nehatî dîdara Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam? Tu hatibayî şeref û sohbetî Resûlîllah sallallahu aleyhî weselem. Tu hatibayî te Pêxemberê Xwedê dîtiba di saxbîna xwe de, tu ji ber çi tiştî nehatî? Weysî gotê ya Umer, Wellahî min deykek hebî, ji ber deyka xwe ez nehatim dîdara Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Ji ber deyka xwe ez nehatim dev Muhemmedî eleyhî selatu weselam, min xizmeta deyka xwe dikir. Ez li gel deyka xwe bîm, min neşiya ez deyka xwe bihêlim. Subhanallah gelî bisirmana. Evrûke heker em guhê xwe bidin gazindê deyk û baba, halê deyk û baba evrûke, meîşetê deyk û baba çi rewş de ne. Yî hey genc hêl ser hêz û quweta xwe Rebbil Alemînî kerem li gel kirî, îhtîmal e bi heyva pisyara evan deyk û baba nekit. Îhtîmal e bi sala pisyara evan deyk û baba nekit çi ji halê wan a nezanitin. Me'el ilm heker ew zarokî twîne, hevjîna wî ye, xatîna wî ye, Rêzê dê li wana girit, dê qedrê wana girit, dê ewan eyala heker nexweş û nisax bîn, dê bitin nexweşxana û li doxtora gêrînitin, heker hevjîna wî nexweş û nisax bî dê lê gêrînitin, belê subhanallah pisyara evê deyka hinê nakit. Belê tiştekî baş e, tiştekî taze ye. Sunneta Pêxemberê me Muhemmedî eleyhî selatu weselam însan bo hevjîna xwe baş bit. Însan bo eyalê xwe baş bit. Belê her dem û wext de heq û mafê ewan deybaba pitir e şî wî eyalî. Pitir e şî wê evjînê. Lewanekî însan e divêtin bi tazehî bi heq û rolê deybaba rabitin. Em rolê babî ji ji bîr nekin. Ka çawa Rebbil Alemînî Ezze we Cel qedr daye evê deyka henê, wesa bab jî bê baş bê behr nîne, bê beş nîne. Rebbil Alemînî Ezze we Cel bab yê kirî dergehî nîvî yê biheştê. El-Walîdu ewsatu Babul Cenne, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam bi şindî ke bab e, bab dergehî nîvê yê biheştê ye. Rabbil Alemîn Ezze ve Cel ev qedreyê dayiye babî heta sehabek diête dev pêxemberê Xwedê eleyhisselatu vesselam. Gotiye ya Resulullah babê min muhtacî malê min e. Yan divêtin teserrufatê di malê min de bikit. Yan divêtin malê min bo xwe bibit û mezêxitin. Pêxemberî eleyhisselatu vesselam gotiye ente we maluke li ebîke. Tu malê xwe ve yê babê xwe yî. Tu bi her tiştekê xwe ve yê babê xwe yî. Ew babe sened e bo însanî bo eyalê xwe. Ew babe hêz û quwet e bo eyalê xwe. Ew babe ye taqeta xwe ji dest ditin da evî eyalê henê pê bilind bikit, da halê evî eyalê henê xweş bikitin. Ew babe ye dinyayê de tehemila nexweşiyê dikitin, tehemila germê dikitin, tehemila sermayê dikitin bo ewî eyalî da bijîtin di jiyanê de. Ew babe ye ewê her kesek her mirovek gelî bisirmana dinyayê de divêtin ji her kesekê baştir bit. Her însanekê divêtin dinyayê de ji her mirovekî bi qîmettir bit, bihatir bitin tenha babî mirovî. Tenha babî divêtin eyalê wî ji her kesekê baştir bitin. Tenha babî divêtin eyalê wî ji her kesekê tazetir bitin, heta divêtin ji wî baştir û efdaltir bitin. Eba Hureyre razîbîna Xwedê li ser bitin, carekê deyka wî gazî kirê, gazî Eba Hureyreyî kir. Eba Hureyreyî jî gotî lebeykî. Bi dengê bilind gotê belê ez hazir im ey deykê. Bi canî, bi tazehî belê tenha dengê wî bilind bî. Eba Hureyre di halê xwe de rînişte xwarê. Got deyka min gazî min kir û min bi dengbilindî gotê lebeykî. Dengê xwe min bilind kir ne ku ev dengbilindiya min, ne ku ev belêya min Got bo min guneh li ser min bête nivîsandin. Di halê xwe de rîniş xwarê û destê xwe bilind kirin. Îna got ey Xweda tu li min bibûrî. Daxwaza îstîxfara kir. Paşî Eba Hureyreyê qesta sîkê kir, du ebid kirîn û aza kirin. Ji ber vê kelîma henê çinku gote deyka xwe belê bi dengê bilind. Subhanallah gelî bisirmana. Gele cara pisyar diêt kirinê erê çi îbadet efdal e însan bo xwe bikit? Yan çi îbadet Rebbil Alemîn Ezze we Cel gelek hejî dikitin? Û pisyarê ji Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû we selam hate kirin. Ya Resûlullah ew kîş emel e, ew kîş îbadet e Rebbil Alemîn Ezze we Cel hejî dikitin û efdal û qîmet e li dev Rebbil Alemînê Ezze we Cel? Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû we selam got Es-selatu ala weqtiha. Got ew nivêja dem û wextê wê de Rebbil Alemîn Ezze we Cel gelek hecê dikitin û gelek bihaye li dev Rebbil Alemînê Ezze we Cel. Îna got ya Resûlullah erê dîv vî îbadetî de, dîv nivêjê de çi îbadet efdal e însan bo xwe bikit? Qale birrul walideyn. Gotê çakî û qencî û başiya li gel deybaba. Însan baş bit li gel deybabê xwe. Însan çak bit li gel deybabê xwe. Însan di lebê û belêya wana de bitin. Eve îbadeteke Rebbil Alemîn Ezze we Cel hecî dikitin. Eve îbadeteke şirîn e li def Rebbil Alemînî Ezze we Cel. Eve îbadeteke Rebbil Alemîn dê tewfîqa însanî ditin. Îbadetê siyê û tê cîhada di rêka Rebbil Alemînî de Ezze we Cel. Însanê divêtin muwaffiq bitin gelî bisirmana, bila çakî û qenciyê li gel deybabê xwe bikit. Te bi hej bivêt, çakiyê û qenciyê li gel deybabê xwe bike. Te divêtin dinyayê de tu muwaffiq bibî, Rebbil Alemîn Ezze we Cel qedrê te bigirit û Rebbil Alemîn Ezze we Cel te serbilind bikit, carek dî qenc be, çak be li gel deybabê xwe. Ridallahe fî ridal walideyn. Pêxember aleyhîsselatu wesselam emr dikitin, Bijitin razî bîna Rebbil Alemînî Ezze we Cel bi razî bîna deybaba ye. Eger ev deybabê tenê ji te razî bîn, tu bizane Rebbil Alemîn Ezze we Cel dê ji te razî bitin. Eger ev deybabê tenê ji te razî nebin, tu bizane heker xelk û alem û însan û cîhan hemî ji te razî bit, Rebbil Alemîn Ezze we Cel ji te razî nabitin. Çakî yan em bêjin reftara li gel deybaba dînun we deynun. Dîne ji nahiya dînî ve ji gelî bisirmana. û deyne ji li gel însanî. Emma ji nahiya dînî ve roja qiyametê Rebbil Alemîn Ezze we Cel dê cezayê te dide te. Rebbil Alemîn Ezze we Cel ew cezayê te li gel ewan deybaba kirî, ew reftarên te li dîf ewî cezayê roja qiyametê tu dê wergirî. Muqabilî evê çendê eger tu xirab û nebaş bî tu bizane her li gel ewan reftara ewî cezayê roja qiyametê tu dê wergirî. Emma deyne bo însanî ka tu çi li gel deybabêt xwe bikî ewî deynî tu dê ji eyalê xwe wergirî. Tu bizane bo axiftina xwe, bo reftarên xwe, bo qedirgirtina xwe, bo sohbet û gotinên xwe, bo her tiştekî tu li gel deybaba bikî tu bizane eyalê te jî dî wî çendê li gel te kitin. Ewan gotin û axiftinên tu bîjî deyka, baba, tu bizane eyalê te deyne, tu dê ewî deynî ji eyalê xwe wergirî. Û em vê uqûbê jî bizanin, roja qiyametê beheşt li ser hindek mirova heram e. Hindek mirov daxilî beheştê nabin. Hindek mirov Rebbil Alemînê Ezze we Cel beheşt li ser wan a heram kirî. Yê êkê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu we selam emr dikitin, bijitin ew kese ye, ew mirove ye, ew ê bo deybabêt xwe nebaş bitin. Ew ê aq bitin bo deybabêt xwe. Ew ê xirab bitin bo deybabêt xwe. Roja qiyametê ev mirovê henê beheşt li ser wî heram e. Di hedîsek dî de Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu we selam emr dikitin, Bijit roja qiyametê Rebbil Alemîn ezze we cel berê xwe naditin hindek cûrê di mirova. Heke Rebbil Alemîn ezze we cel berê xwe neda hindek mirova, bî me'na Rebbil Alemîn rehmê pê nabit. Bî me'na Rebbil Alemîn dilovaniyê pê nabit. Êk ji wan mirova, êk ji wan new'ê di mirova ew e carek dî ew ê bo deybawê di xwe nebaş bin. Ew ê xirab bin li gel ewan deybaba. Rebbil Alemîn Ezze we Cel tewfîqa me bidit em li gel evan deybabê te qenc û baş bin. Rebbil Alemîn Ezze we Cel bikite dilê me de ewê îmanê, ewê baweriyê, ewê rehmê, ewê dilovaniyê ku rehmê bi evan deybabê tenê bibin. Her kesekî evrûke aq ji Îlah ya Rebî tu bi hîdayet bînî, tu mihebbeta deybaba bikî di nav dilê wî de, tu rehm û dilovanî bikî di nav dilê wî de, ew li gel ewan deybaba qenc û çak û baş bitin. Îlah ya Rebî tu emrê deybabêt me dirêj bikî, tu siheta wana xweş bikî, tu wana leşsax û silamet bikî. Îlah ya Rebî ew kes û ew mirovêt Dey babêt wana wexer kirîn, yan deyka wana, yan babê wana, tu ewan dey baba ji ef û aza bikî. Tu rehma xwe bi wana bibî, tu wana daxilî biheştî bikî ya Rebel Alemîn. Ya Rebî ya Îlahî em dua ji te dikin, tu xweşiyê û rehetiyê û tenahiyê û êmnahiyê û erzaniyê tu darijî nav memleketê me de yê Kurdistanê. Tu welatê me jî biparêzî ji her nexweşiyekê, ji her atafekê, ji her bela û musîbetekê, Bela xiraba, bela dijmina, bela diza û gendela û bêbexta û zalima jî tu ji miletê me yê Kurd vekî ya Rebel Alemîn. Îlah ya Rebî em dua ji te dikin tu şîfayê bo hemî nexweş û nisaxên me bihnîrî. Tu li hawara wan a biçî ya Rebel Alemîn. Şîfayekî acil bo her kesekî nexweş, nesax tu bihnîrî. Nexasim ew kesanê di wesiyeta dua li me kirîn, ya Rebî tu li hawara nexweşê wan a biçî. Û bi taybet jî ew gencê me yê Kurd Ew ê di vê hefteyê de tûşî rîdanekê bî, beyarê kurê Hecî Casimî îlah ya Rebî tu li hawara wî biçî. Tu şîfayekê acil bo bihnîrî. Tu ji dev xwe leş sax û silamet bikî ya Rebel Alemîn. Îlah ya Rebî em dua ji te dikin tu miriyê me ji efî bikî. Tu rehma xwe bi wana bibî. Tu qebrê wana bikî mêrgekî ji mêrgê di biheştê, cinîkekî ji cinîkê di biheştê ya Rebel Alemîn. Îlah ya Rebî em dua ji te dikin dîsa ve genc û law û cihêlên me bi taybet li evî welatê he Tu biparêzî şer nexweşiyekê, şer musîbetekê, şer rêkeka xirab û xelet ya Rebel Alemîn. Îlahî ya Rebî em dua ji te dikin her kesekê bê zuriyet bit tu zuriyeteka salih ji kur û kiça bi nesîbê wana bikî. Îlahî ya Rebî her kesekê ji kur û kiça bivêt jiyana hevjîniyê pêk bînitin tu miradêt wana hasil bikî, tu umûrêt wana li ser wana sehl û sanahî bikî. Allahümme amin ya Rabbel alemin. Hâzâ nebehni Allah ve iyyakum ani nevmetil gafilin ve heşereni ve iyyakum tahte livai seyyidil murselin ve a'udhu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Elhamdülillah. Wesselatu wesselamu ala Muhammedin Resulillah. Usikum ibadallah ve nefsi el khati'a evvelen bi teqvallahi ve ta'atih ve luzumi ibadeti ve kethreti mexafetih. Feqale azze min qail, İnne Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme fesalli ve sellim ala seyyidina ve habibi kulubina ve şefi'i zunubina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kethiren kethira. Allahümme eyyidil İslam vel muslimin ve ansur kelimetil hakki ve din. Allahümme veffik ve la teumurina lima tuhibbu ve terdah. Allahümme ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram bi rahmetike nestağith ve bike min azabike nestecir. Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetike ve azaime mağfiretike ve selamete min kulli ism vel ganimete min kulli bir. Allahümme la teda' lena zenben illa gafarte ve la hemmen illa ferrecte ve la deynen illa eddeyte ve la haceten ya leke riden illa qadaytaha ya erhamer rahimin ve la mariden illa şafeyte ve la meyten illa rahimte. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat. Allahümme ec'al hazel belede aminen mutmainnen medfu'an anhu'l gala'a vel veba'a vel emrad ve sairel qura ve biladel muslimin. Allahümme ya azizu ve ya gafar ve ya kerim ve ya settar. Harim hazel vucuh ve sair vucuhul muslimine minen nar. İbadallah innallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba anil fahşai vel munker vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve le zikrullahi ekber. Eqimis salati. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salati, hayye alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Istew tasilu rahimena ve rahimekumullah. Safêt xwe rast kin, milêt xwe bigehîne nêk Xwedî şû hemiya razî bit. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.